Dydy hwn ddim yn math o beth y gwelwch chi fi nag unrhyw ffarmwr arall dwi'n nabod yn ei wneud yn aml iawn. Cerdded Nordaidd ydy'r ymarfer yma, ac mae o'n rhywbeth mae Elen Lloyd yn geisio argoeddi ffermwyr a'i teuluoedd i wneud mwyn gwella eu ffitrwydd a'i iechyd. Ei Elen, aros amdana i! Wedi ddod yn ail yng Nghystadleuaeth Gorsedd y Dreigiau yr Eisteddfod Genedlaethol yn 2009, mae Elen, sy'n bartner i ffarmwr ac yn byw yn ardal Rhuthun, yn rhedeg busnes ffitrwydd, ac yn gweithio'n galed i gael ffermwyr i fyw ac i fwyta'n iach. Mae'n cynnal dosbarthiadau ffitrwydd, mam a ffram, ysgolion a ffermwyr yn yr ardal. Ac fe ddechreuodd y diddordeb wrth iddi sylwi ar batrwm bwyta Gareth. Nes i sylweddoli'n fuan iawn bod y ffordd oedd Gareth a ffermwyr eraill yn gyffredinol yn bita ella ddim y ffordd iawn amdani i fynd amdani mwyn cael yr egni gorau ar gyfer diwrnod caled o waith. Enghraifft, am 5 o gloch y bore fydda Gareth yn codi ac yn cael paned o de. Felly nes i argymell yn syth o be am newid hwnna i lasiad o ddŵr cynnes hefo chydig o syth lemon ffres yn y fan lle. Yna am 9 o gloch y bore oedd hi'n amser brecwast ac yn aml iawn yn cael sawl Weetabix i brecwast a wedyn bosib iawn yn cael rhyw sleisan neu 2 neu 2 neu 4 hyd yn oed o dost ar ôl hynna wedyn. A wedyn tua 1 o gloch cael brechdan unwaith eto, felly mwy o fara sy'n golygu mwy o wenis a bob math o bethau fysa fo'n gallu bod yn gaws neu ham fel arfer. Wedyn, tua 4 o gloch, cyn mynd yn ôl allan i odro, fydde fo'n dod i fewn a cael darn o gacen. Unwaith eto, cacen wedi cael ei wneud allan o wenydd, felly fwy o gluten. A do'n i'm syndod felly bod o'n mynd i deimlo'n blwtid iawn erbyn diwedd y dydd. Wel, Elen, mae hwnna'n batrwm cyfarwydd iawn. Dweud wir, dwi'n euog o'r un math o ddull o fita. Na fo, wedyn mae'n dod i mewn ymhen tipyn ar ôl amser godro, felly isio brecwast. Erbyn hyn, mae'n debyg bod o ar starfio, ynddi? Ydy tad, a be fyddai'n argymell bob amser ydy cael rhyw fath o brotein da a hefyd digon o lewyddion da. So enghraifft o fanna fysa wyau di scramble, wyau di ferwyn unrhyw beth, neu bowlen fawr o uwd efo digonedd o amrywiaeth o hade a cnau o bosib hefyd. Da ni dod i ryw raddau rwan at bryd falle pwysica'r dydd ydy, pryd ddyla fod yn bwysig yn y dydd wrth ganol dydd cinio. A dy gynnu unwaith eto rhywfaint o brotein o rhyw fath, so os nad ydych chi wedi cael wyau i frecwast, wyau amser cinio wastad yn opsiwn da, neu ciwiar, ond be fyddai'n gweld yn andros a handi, rhywbeth fydd gennau yn y tŷ o hyd ydy tin o facrell. Macrell tin yn golygu bod yr olewyddion da dal yna a hyd nad ydy o'n ffres, mae o dal yn rhoid yr omega-3 iddyn ni. A wedyn digonedd o lysiau yn enwedig y lysiau deiliog gwyrdd tywyll. Da ni eisiau panad wedi rhywle te 4 o gloch ac yn aml iawn, da ni eisiau rhyw fath o siwgr reit sydyn, da ni teimlo bod ni eisiau rhyw sbart unwaith eto, dydyn? Ydyn, a ddim eisiau teimlo'n euog am hynny o gwbl, mae'n hollol iawn cael rhywbeth sydd efo siwgr a mae'n rhoi rhyw hwb i'r corff. Ond, be da ni eisiau meddwl ydy o le mae'r siwgr yna'n dod. Enghreifftiau fysa cael chocolate du, unrhyw beth sydd yn 70% ag yn uwch yn mynd i fod yn dda iddyn ni. Hefyd, unrhyw far sydd yn cynnwys hade, cnau, mathau yna fwydydd, sydd yn uchel mewn caloriau, ond dyn nhw ddim yn galoria gwag. A wedyn, swn i eisiau'r pryd sydyn delfrydol cyfuno'r pethau yma i gyd, gymaint sy'n bosib. Ydy'r fath beth yn bodoli? Wel, ydy tad, fedra i ddangos i chi rwan drwy'n gwneud y smoothie yma, efo digon o amrywiaeth o ffrwythau. Mae gennym ni brotein allan o'r iogurt, a mae gennym ni olewyddion da omega-3 yn yr hade flax. Iawn, so nawn ni ddechrau efo banana. A wedyn mae gennym ni blueberries. Gwahaniaeth efo yr blueberries a y raspberries yma ydy bod hein yn fwy acidic iawn. Right. So mae hynna'n mynd i fod yn fwy lythlon yn diwedd. Iogurt plaen, llawn bryster, sydd yn llawn bacteria da. A wedyn, un o'r superfwyd eto ydy hade flax. Diarth iawn i mi. Wedi cael ei socio mewn dŵr, dyna pan bod nhw'n edrych fel hyn. Ond os na basa ni'n socio nhw mewn dŵr, basa nhw'n pasio syth drwyddo ni. Mae nhw'n llawn iawn, mae'n llawer iawn o ffeibr ynddyn nhw, felly mae'n bwysig iawn i socio nhw mwyn gwneud i treulio nhw gymaint haws. So, jyst chydig o sawl llwy fwrdd o hwnna. Gyda ni sydd afal, ond fedrwch chi ddeud unrhyw sydd liciwch chi yna fo. Ac
Gan bod yna lawer iawn o siwgr yn fan hyn, mae e'n hynod o bwysig roi dŵr. Reit. Mwyn balansio bob peth allan. Fel ei. Diwedd. Trio peth? Ydw, dyma gwydre. Iechyd da. Iechyd da, wir. Mae'r teulu'n ffermio 1000 o erwe yn Nyffryn Clwyd ac yn godro 300 o wartheg Jersey. Mae gan Gareth ac Elen un ferch fach, Maggie, sydd wrth i bodd yn cadw llygad ar yr anifeiliaid. Ac mae'r gymuned amaethyddol leol hefyd wedi manteisio ar y cyfle o gael cyngor ar sut i fyw yn fwy iachus. Dyma chi neuadd bentra Henllan ger Dimbych. A heno, yna grŵp o ffermwyr wedi ymgynnull i ymarfer gydag Elen. Edrych ymlaen os ydych chi'n iawn. Na? Oce, pawb di sorfio. Felly, Elen, sut math o mateb wyt ti gael gan ffermwyr sy'n dod i'r math yma o ddosbarth? Wel, ddeud y gwir, dwi wedi cael yn syni ffororau o gysidro faint o mateb dwi'n gael a y ffaith bod yna ddiddordeb yn y maes yn enwedig yn yr ochr maes, ynddo? Ac ydy cyfuno hynna gyda ymarfer corfforol yn anodd i ddwy'n perswad anyn nhw i wneud? Wel, dwi'n meddwl bod dechrau hefo yr ymarferion corfforol yn helpu wedyn arwain tuag at y maes. A pan da ni'n gwneud yr ymarferion corfforol, dwi'n trio ngorau i wneud nhw'n ymarferion gweithredol. Hynny ydi bod nhw'n debyg iawn i beth da ni angen ar gyfer gweithgareddau bob dydd. Enghraifft y lunge, rhyw fath o stepio fewn i'r tractor, a be maen nhw'n wneud ar hyn o bryd hefo'r band fath o dechrau chainsaw. Wyt ti'n gallu gweld bydd yn hyn i ti? O, mae yna fydd yn efo, oes. Hyd yn oed, fel camu fewn ag allan o tractor mae'n helpu hynny. Dyn ni cael, deithon ni i gadw'r benglin yn syth ar mwyn arbed y benglin, a fath o felly. So, bydd mae yna fydd yn efo i ni. Rhys, ti sy'n gyfrifol yn help o'r gilydd heno, dwi'n meddwl, beth o gamp oedd hi? Wel, sy'n haws bod hi'n dyma'r wyna, so mae hynny wedi tynnu'r nifer i lawr. Ond yn y gorffennol, da ni wedi cael nes i 15-20. Diolch yn fawr, Elen, mae hwnna wedi gwneud lles mawr i fi, dwi wedi poethi na rw. Rwan, beth ydi gynllunydd ti ar gyfer y dyfodol? Ti wedi cyrraedd rhyw le lle ti wedi bwriadu rwan? Do, dwi'n teimlo bod fi wedi cyrraedd lle oedden ni wedi obeithio cyrraedd y nod erbyn hyn. Mae yna wastad gyrsiau newydd os yn ei licio wneud. Mae'r byd ffitrwydd yn datblygu o ddydd i ddydd. Ti hefyd y fam ifanc, ynddo, a ti'n cynnig rhywbeth i famau a pramiau, dwi'n dweud? Ydw, mae gen i ddosbarthiadau ar gyfer merched ôl geni. So maen nhw'n dod ei babis bach efo nhw. Da ni'n gwneud ymarferion tu allan. Debyg iawn i lot o'r ymarferion da ni wedi gwneud heno yma. A hefyd dwi'n gwneud pilates ar gyfer merched beichiog. So mae gen i rhywbeth ar hyd y spectrum. Wel, ysgysodwch fi am yna dipyn mwy o marfer i wneud, felly, dyma ni chi. Hwyl.